watu ai o ule nei o fo atu lo wolanga mo o Yesu so se fe au te au mo fie e faia pea lo watu ai talia o lau taulanga lea o le ale mea o te faia molo uali e tu samale nei tau te leua ia saunia mo au mele o tu pea te foa i walava lea po o roa e ano watu e wale ai lea Ira watu ai o ule nei o fo atu lo uolanga mo o Yesu so se fe au o te au o fie e faia pea lo watu ai talia o lau taulanga lea lo watu ai o ule nei o fo atu lo uolanga mo oe Yesu Yesu se fe au o te au mo fie e faia pea e lo watu ai talia o lau taulanga lea Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory, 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 glory. O te vi ia oe mei ta ele o lo loto. Te alanga ia te oile pese fou. Fa manu ma le fane tanga. Wai pa ia o Yehova e fa mamaulo walofa. Watu ia te oile mi inga. Watu ia te oile fa manu ma le fane tanga. E mamalu oe e pa ia oe sili sili e se oe. Mau ia te oilo winga ne wha manu ma le whaneta. Oe lava o le atua e vi ia mai le babau e o le whaua. Nei tai au mātou talo a lei mei fo le maftanga lau whanau la nga lei atu penga ta whailangi le ase mana onga whawhelo ai o isi tasio isi mai whaamalo lo ilo na ainga whaamalo lo. Lana whanau whaamalolo, hallelujah, suafa o Yesu Keriso. Lea li ma le whaola e totas. Suafa le manu malo. Mātou te manu malo e bea e whaapau. Tas mea nei te aona o Yesu. Amene, amene, amene.
ia whataro atu si o tatou ainga malo le folau malo fo ile. Whatotoa, vi ele li, tatou ele tai au fou, tai au mātango fie, ia tai au atasi mai o le li, ia ala fo i whangunga le lei, whatalo whatu fo i tai au i sunga le whatonu, ia vi ele li, malo le soifua, malo le, hallelujah, whaitatalo, ia malo fo i, baba yatu i le atua i ana whamulianga le sunga i le angelu tau mo le whatonu ia wa tai fo i te o wa tau wai tupu ta alofa tu ilo ma ia le li ma lo se fo le ta au ia e tau wane so staimi ia whamuli atu le atua ia te o ia le le o le atua le ta au whamulu ia le li i mea uma ia i le whau unga le atua o tatou ia i le nei ta au fo vi ia le li ia o tatou anga i mai le baba yatu anga i kirisi masi mo le tau son fou i mea umalawa. Hallelujah ia anga le le atu mta i yatu le sāwalinga ana na whanau ina i o tatou moa se whamurianga. Hallelujah moa se whainga kirisi masi tatou fo lau atu fo ina i o tatou whawheilo i atu i le tau sanga elua whelua sumule ono i le anga le o le atua toe aoni. Tasin masi na mana ia soifia. Tolu se fulu, lua iwa, lua valu, lua fitu soi. Koe lima aso. Koe tasin masi na maso e lima via lele. Maro soifua, maro le fo lau, maro fo ile tau. Alo fai talo manu ia lo tatou ainga i Samoa nei, ia matou mafuta fo i mare. So ngara ngiru tau, ia por whaatonu, ia manu ia ila, manu ia lava si whaatonu. Mea o maftanga bala, ia tate ilo alfai ma. Tate whaanonga atu lai, pesta ngata lai, fasi mai o dito la pe, lai tangi whaatonu. Ia no, misi whaatonu le, fo ia fo i maa. Matanga fo mas ainga ia le alo manu ia fatonu na so ina mai New Zealand fia ana ito ina ia lo tapena le finga malanga fo la watu mo America Samoa le yaso stable le yasta talo mai tato talo ia tato mo pe ia fa ma fana fa na vole tu ile taimi ina ia i pe le anga le o le tua Mana o ngana le aingo le whato tua tātou talo le tasi mo le tasi. Ia le li. Ata mai la utala noa i le. E mta au pule es furu ma le. Fia tala noa i le. Tusi le apolo le kalesia i kon lito le tātou te iai. O morko lua le kon lito mta au po suman lua. Alui. E mana ia hoje o tau mo le por vai po lua mo fa malosi ia via le tu no le wo fo ori ni pawa le sele e te ua fa le tonu mai fo tato fisota inga no lo wa tu ngo wa tau au ina o mita e lea o ngā fōi, e ao ina o mita, e ao ngā fōi, a o le a o la upu i le mea na maaia, ma whaalinga mai le atua. Se mana i le lo nofu mai loa i whaalinga na e tai ia le lotu. Tai ele whanau, tai ele ainga. Hallelujah, so se whaifi awa ia e tauna whailan whaalinga, i ele whaalinga na watu ele atua a. Hallelujah. Pifu o ninga wenga e whaalinga, i ele whaalinga na mai ele atua ia ma ua. Le whaalinga e ser mana ia mai whaatasi ia ele atua ia ma ua ele i whapena a mai ana oa. Me leo ti oli ai i le atua mo mimita i le atua mo fia i le atua
ona na au mai le na wa ule nga luele il nga luenga nei a mai nga lue fatasi ma ua maletina yo tilo amangu nga lue fatasi mortina e fa penala na lolo mo il fa na ua rono winga il fa na ule vision a fo ila le vision e fatasi ale kalesia so se mea te arbi ai o le visionale te tilo i aima e baba e ile le leio le atua. Paula sali talofa, i ele tai au fau, anga le leile ali. Wharinga na mea maa ua malitinao le ainga, tasi le afe iwa se lau iwa. Ai, fo i mele umalanga mai ni usila, te ulo le faila usaka, o kalo au le lei te mina ua usaura te pae. Faila usaka balula upopo e drop mai a tia ule vessel tuspa ia utiale fai tau. Sulima le tusi a ngaruenga al fai upe sulima ma le suluono. E upu ia, fai me tuspa ia. E o mai o naso. O te ati ina ele fale o ta vita na pa u. Hallelujah. Ati le fale na pa u o ta vita. O ana mea wale petia e atia e pe ona faia i ona po ona mua o le visena mai a tia wa o lunga o le matatu wai. A o ui lunga o le matatu wai la e varu popolo usaka. Hallelujah, whaatalitali e siau whanau la ile a onga. Whaatali e wholito o lua o lo anga i atu ile a onga. Ia whatoa usau la utala inga na alua anga ini usila. Se fo i maila i ngai nu ui o Invergako, Tanirian, Hallelujah no wa mata tu lunga au kilani ia amai ia fo ina ai kalesia vala au mai mato felo ai ama watu ia la u share ma ai sau mato wa inga fo mai tama mo tu wa mai la o ngai vala au man mato ai sau e sei fa mata la mai pe sau la male vespa langi sau fo mo tu fa mata la tu por ale wingole ole ves le esa un ore profeta tonu ale o Yoelu o yo Amosa mata o poi var fa upesu tasi na fa pe mai Amosa o ia na so jati el fale o ta vita na pa u pe no fa tu sarele mo tango atu fusi mai mato ainga mo tei o le ves le len o fa itaua i o le fianga fo a leu so mo mato wainga fa mai saunga ke fa matala mai la u ile Gideon Bible o tu sina palangi na titu le fa mai tango atu ai a se i faila na se i ate o ba ai a mai na se o le vers le a profeta tonu ale ai ila na le fa pe Peter o fa tasile nei mea hallelujah Peter mai Jacob por taimi o fa wa watu ai ma Paulo hallelujah wa ba ai wa alu le tala le leia le atua iso se tafa onu ese o tu lo le fa mai o fa tasila nei me men fai mai el perfetta la le o Amos le o sa mo le mutua o kale au le leia le ngata interfere i loa a le o sa tonu al mato wa inga ma le perfetta le na mai ya tia wa valu lo popo ne o tilo ia o baba ia o fatu oi ngaro tau tu so mai se o lua fusi mai fai al mata lo tutu mate tutu a mafta va lo to lua utangi ya mai pole ale atol o le veslen a mai atia una nei a fai la usaka i lungole i le fianga i fo a le usa o le perfetta tonu na le fa pe me walu o fatasi nei me me fai le perfetta ale o profeta la leu esa fasino mai o Amosa mata upo iwa fai upo sultasi uina o te sa weati le fale o tavita o ia na aso o te ta weati le fale o tavita na Paulo no winga al falinga na ma ua o le ati o le fale o tavita o mea fo new life fa awinganga le male au minga o le fe au o le new life o le ola fou, le ngoa ia lotu nei. Hallelujah. Aolo leo fatu mato ainga o le ola fou le ngoa le lotu. Ni ia le li.
o le new life ia mana no fale ma le vision ma o no mia to e ati le fale o tavita o se tangata o palasi o tafatafa o se me o pa uno no po ina i me o fale tonu i lona o langa i o tafatafa ati ilunga fa atu ilunga au mai i le malo le atua to e fa ola ma e le o tato ea a tato una na tato wo e talai a o le atua o ia o le soso mea uma yala ya ke riso Yesu e fua ina mai mea uma tatou te ngaru lue ia le tupu an ngaru e ngare e tupu ai le fia wa uma tina fia oka i whainga ta peita te aru le vasa e sou i le whaalinga na mai e le atua whafta i le atua whaalinga na e au mai e uina fe soua ina ai te pipi i pe i le waa leanga e le o se whaalinga na au mai e se tangata. E le o se whaalinga na au mai se e kāresia. Whaalinga na tu sa o mai e le atua i a te a umaritina. Mea po ila le fi nau mai fo i le tina la tau i e whaamanuia ngā luenga le atua i mea umai ngā lue ai ma mea e. Au na ai i ia le ali. Praise God. Ele fai ngofia a ngaru lue pea ia le tu e fo ia na ia tiute e fo ia wa tiute e fo na pitola au ati le fale o tavita wa umana ati le fale o tavita a le fisil la me wala ina to i loa ele awali i el fenga fo ole fale le tauna ati le fale o tavita wa umana ati e Yesu mea uma le watu umai mea watu toi o le ngālue ngāle atua o tangata na i o tātou tawhatafa o ila atou le e haleluia e pa tātou te sa tātou pāla lasi whapena peifo o ila atou sa tātou pā ai tātou au maia ia whafowina le ola haleluia sa o wola tuai fo sa o wola palasi sa o wola whao ilalo sa wola ai mutia sa o wola fa vale valea sa ai fanganga pua haleluia sa folo patatoa o elei amo watu to tono le manaba lei abe tato ilo le ato fanua oti tato woti fa le nganga o ivi mamango a ua to e fau i tato ele atua laua mai malfe au ati le fale o tabita haleluia me la mate fia ai. Hallelujah, praise God. To e ati le fale o tavita. Praise God. Tu sama le whaalinga na au mai. I ia le ali. Ia ile atua le vi inga, ia ile atua le whaamanu, ia ile atua le whaanetapa. Praise God. I ia le ali i. Le efa mai ia le. Ia le apostolo. Hallelujah. A ole a o atu lau upu. I mea na va aia. Ma whaalinga mai leli i o tātou te tau te tala la o na whaalinga we base on the vision. Hallelujah. O mea uma tātou te whaia o te whapea o na stangata o vai le ai o le whatonunga lea tua i a te au ati le mea lea. Le te wawai te ke tae awa uli afi tau mo whaia tua i e whaamaru lua tu fo i le tātou pokala me lea uli i a male afi. Hallelujah, ona o lo fa o lo ma o ye ma lo tatou fale le gata fo le vaso nei o lo fa polo kala mel po kala meta ua ya te mato o le oso fa inga le alina mato o sofa ia me uma ina ya ati ane to e ati me o lo fale tonu hallelujah ile karesia ai faifi au ai lo tangata o me uma la ina ia ile manuia hallelujah lo wainga po ati nga o afa inga tai o mal falinga o te tau fia pea langa ele o se whaalinga stangata. O le whaalinga mai le atua. Hallelujah. Pea Paulo, mai Paulo ele mai tangata lo wala awina. Wa ana mai tangata ele va pe o warsia onga wa o mai unka kangin kuspa ia no. This is why we stand. Why we walked. Why we go forward. No fail. Aise ai u le lima le whaalinga. Hallelujah, pia la te le va la te ulo wa so le vasa o ati nga o afa tau tato iai ai e tau fia per mena au mai le atua. Hallelujah, e te whaalongoina le manuia e te whaalongoina whaamanuianga le atua. Praise God.
Haleluia, e tō mai le nganga o le tā ofi al whaalinga na au mai le atua. Ati le whale o tāpita. O isi tangata e sau mas whale e tonu ia e tātou te iloa ta sile meua. Haleluia, na mai tātou e ati o tātou ainga, lofa tātou ainga, lofa tātou uso, lofa i tua whawhine. Lofa i lea tangata. Sen mana ia e wal whaalinga, e se tupu a lea lofa. E tupu le loto matala mai le atua. Vi ia leli. Whaalinga le na hu wal te mana o Paulo. Fumule uta ono ai Paulo ia konito. La o atula utala le mena o wiloa. Ia whaalonga mai la. Ua o wiloa le tas tangata o Keriso. Ua tusan se fulu ma le wha o tausanga talu. Ona sengia o ia i le langi. I le langi tua tolu. Ua sengia Keriso i le utala noa li tangata na ia iloa. Ma le mena whaani e ate ia e le atua. O le se fulu wha leo tausanga. Ai ba ai Paulo i le mele tai ai i le ala. Te ilo se atala na. Ua se fulu wha tausanga umawele la o la utala i le mena whaali pepe mai Paulo. E le mai tangata e se alo na mala au. Uinga le na halu e fasioti tangata o le mala au ina na mai au. Mai tangata matutua o to i ina mo taulanga fai taulanga. Le na halu e maletu se sai fasioti tangata. O ilato o e mau ia Keriso. A le fai meila na tala whalongo. Ua owi loa le tas tangata o Keriso. Mai le wata umai a Keriso. O Yesu. O Yesu le Keriso. He is Christ. Hallelujah. Ua tasi le se fulu marfao tausanga talu. Ona sengia o ia i le langi. I le langi tua tonu. Ia o te loe whangata i katou polo kalame pia o matun wha matala atu langi tua tonu. Ia whaima awala e te sa ili ai u le whaalinga wa mai le tu. Ora whaalinga whaifi au na te ia ola ai. Malua ngā lulue ai. Ma ia whaamanuia atua ile atua ia te oe. Se ia o foina tuku ele atua se whaalinga po se miti a te oe te wa aia ile langi ma le malo le langi ma le mea tauna e alu e whai. Taimi nei. Ai a whaalua whaalinga na ma whaifi au. Keep on. Tau tua ai. Serve. Le atua ma e ala i le whaalinga o alua ngā lua i ma le se whaifi au. For mai o se furu whātau sanga uma vai. A uwa ai lo tangata ingo ia Yesu Keriso. Hallelujah. Praise God. Ua tasi le se furu ma le whātau sanga uma vai. O se ngia o ia. For mai o se ngia o ia i le langi tua tolu. E tolu langi. E tali tonu ia i utaia. Yo tato la to yana al pawan me al tal no le langi e malama i langi ia. Yo langi fo ina tato. O le langi mua. O le langi tua tolu fo mai ia. Ele o le langi lele. Ele o le langi le feo ia ngai va lele. Lele ngai yao. Lele fe le ia ngai yao. O le langi tua tasil na. O le langi mua le that we call heaven. Le tato te vai ole vani monimo. Le fele le yang ia iao, makako fele le yang ia va lele. Alu ia i teimi ua marosin matang em fail va lele na abele va lele ilunga tua na still in the sky. Hallelujah. Olo ilunga pe o tasin na ole langi mua na. Ina ia ilo mai o langi le fainta o mata na vai. La yele o kesene anu le va lele ia fa me o le ise o kesene lona winga wa mawalunga le mela wa le va lele ina ia awa ne itaia le va lele ni yao o le langi la na le wo lunga ina e tau le aise a e le aise matangi la banga kela asia le ko inga langi le na le langi mua na o le langi lona lua. Le langi le wa ia tuwa o ia tangata le masina.
o paneta le lalolangi ne ye paneta e fitu na e si o mia le la o paneta na e pe o Pluto, Saturn, o Mars, Earth ia na hallelujah o paneta na la si o mia le la o le langi lona tolu na lona lua le na ele o le langi na na e pero ai fa mai paulo na over ai i le tangata o Yesu ke so i le langi so sauto tolu o lunga atu la o na langi o lunga atu na paneta man hallelujah o lo ofio ai le atua o tanto nunga le e peru i o tato tanto nunga fo ile ia e loa o le langi e fio ai le atua o lo loto ma o tato loto na sengia o ile langi tua tolu o langi ia na baba ai le tangata lea o i na ba ai ia keriso le tangata ingoa ia Yesu keriso ia na au mai el falinga lea o te aloa inei len fa mai paulo ia kalatia ana mai tangata lo uvala awina ia o fai fua au na lea tua o ke ia lau fai au fai fi au so tangata ta pena bala au lea tua ilona o langa vi ia leli ilo se vala au nga mai se tangata ina whatever ai ile falinga mataita ina ilo so i fua mo wola ai esele mana i o lova ai le whaalinga e tupu pea manatu e tupu pea le mea fina ngalo ai le atua ma le mea mana o le atua tate o e fai e te malosi fo o te malosi fo ia tatou le mai langa le tatou te le lalolangi ne yo mai ma lalolangi ma mai hallelujah e o iei mai e le te vai mai toia o vai o taimi uma e te vai me fongi le isu o a me utulou o a mea uma viva pena o le lalolangi ma mai aia a le tatou te tausini o ilo tatou tawhetai la na whaamalolonga walawe ina i tatou nei paneta nei wha mai paulo hallelujah wo a wha mai paulo ia konito luan konito mta upe lima wha mai o tinga ina le nei mea tatou te o tatou whare apitanga o fale apitanga fa le lalolangi ia o le tatou te nofo le lalolangi tatou no nofo mo si o mia i tatou i mea fa penei a tatou te whaftai i le atua mara whamanianga malonga lei tasa ta lofa o mai ia le inga mal whanau alofa tele atu mo oi mal whanau e misi o tatou tina i e langa le mal whamarolonga i le ia venise anga le atu i sio tina ia le maua atu aleluia ia oe ma whanau ia vi ia le atua anga le atu le atua i le ainga praise God ia whatalo watu Hawaii ia hallelujah praise God ia le anga le lei o le atua aloha ia e wharinga lana le tau ana mai tangata le whalinga le utau talatua ana mai le tangata le fa ia fai fua mo kinga inga fua le fa pa o kele vai fali wo falo ngoi leli wo talia leli awa ese vai ka manu yanga mai leli ina ia unga lue ai malo tali tonu malo fato tu o tinga inga i kai mi mai langa wo va ia paulo ele ino fore ina i wa paulo ino nauti ai tau tala mai ele malos tau tala mai file mu tau tala ma iona poponga e le tala le vape o mita o le mita o paulo iona poponga na o ia paulo ai vai leva ai paulo to poponga wa tira ina e tiro to ile atua lai fo fola mai a o le ali amu ia e loto mai lo le atua te va ai atu ile atua o fola mai ona a o matai tai mea uma ina ia fa malo sia o ia le tai inga le ngapa ia le aingo le atua ni tai falinga tauna eva al falinga las falinga o ia ila e kalesia vi ele atu se me foi la ia fana se me la ia e o ati fato se lotu atu lotu ai fe awole to nga wa ave o nga spirikia ko o to tero tanga to mai falinga le inel mato ila u e kalesia fato falinga na chalu ave
hati le fartavita yo la fartavita ka ngai fa vai mai yo kaf ka ngai fa la lave ka ngai ke pa uma wala lo le olanga fa pena wa maua mea a wale alo fa ile stangata tau tu na ma o fa istala fa malosi ia ba pe tele fa ia a ba ai tangata o fa malosi se mea ma ba ai mai ia o me ia fa tino ia malosi e tangata pole ale la unga man masau la unga ele o ila ise kangaka fa mai tu spa ia ele na ole upu male ngutu a ole malosi ole lo winga upu ole malosi o nga winga ia tatou te fai fati nonga ole upu ole atua. Put the word of God in actions. Tu ule upu ole atua I fati nonga. Hallelujah. Isa lang o mela faking o kangaka pa peka soli. Ya ba ka kala le soli ese malosi ali. Yo ya la tatou malos tau te mana ia activate le upu ole atua I loto tangata. O le tangata vai ya e o alfa kuspa ia le ai vai mai. Hallelujah ya te oite la unga ma ya lufa atino semea. I ia le ali. Ia ngale mai le tuan le tau. Praise God. Tatou tala mai fo I mol fainga malanga alfa tonu ma sunga to ina mai New Zealand ia ngale le tua ile auso le ta pena mol fainga malanga. Ia ta angale mai fo ile tua so mai fo ia o ile karesia le fa ingol nei il nei vai yaso. Hallelujah tapuni la awon ingalo ya te o lo alu po kalame le sto na I lo anga ia tu lungo le tatou live ia ile anga le Facebook anga le le tua ma mo so temi fo ita ma futa I lungo le ia fiafta ita stare ono anga ia tu tatou polo kalame hallelujah ia portulanga na taulanga fiafio tu ina tonu tu ia ile le po kalame na taulanga fiafi so so ni mo o fa longa I foi. Hallelujah, pray what. Hallelujah, for my Paulo wa ulo ia be singa masenga ya te auto we moni fo inisime e taun tupu masenga se I loa il tangata fa maoni. Se I loa il tangata fa maoni. Ia leli. Ia ile anga leo le atua ya te oe mo mai fo ile afiafi le lady ia le atua. O terminale wala to tau langa afiafi. O le ono. No na winga le wa matale ona lo atu tau lo aflanga le wa yel poka la mele wa nga ya to le kale sia me umo lo fofo ina ia vi eleli ele nga le yo le tua ia mo le to yelo fa anga tato poka la me mo le soifua tamanya Elia peso ati martavai Elia hallelujah ia vi ele tua ia nga le ya to le tua ia te o tama hallelujah ma wole fia ma sa ro tonga le ngata le file mu ma le fa unga awane ma baya le atua mo o eta ma lo fatele mo o ma lo waso soi fua ia o tala le ma le upu a ia il fa linga ia te o ta ofi ma wai hallelujah mai Paulo ale tu ma o tona ele ba ele fa ola ina o to tau so sola au ba ale upuna Paulo no fai au ele va ai lungo le passa o fesoa ina male fa ta o fil va al farta ina io ta olai ta ma fa ftai ni ta au ilo upu o ela ma ke riso le va al fartanga ma to te o ai ela be ina I mato I mea umala so ni mai le folonga nei fo yaso ia fa manuia mai la wo fio pe atu o fo el maftanga male to ina mal fa tonu anga ia tu le motu sa e sau le ala le mana o le toto Yesu ke risulungo e lungo al fonga ele hallelujah so se ala le ia anga ia ila o se ia mau le taulanga o fua e America Samoa talo le fatasi mai ila upu hallelujah le nei tai o fa manuia la o tangata no Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.